Ní rá mar ábalta buaile sús le chéile de bhar na srianta COVID-19, a chaimí chun caintlibh mar gheall ar an tácht an Gaelainne i gCorca Dhuibhne. Ceantar in éile inis gCorca Dhuibhne go bhfuil clú agus cáil buinte amach ó severas cultúra agus le tríochta an ceantar. Nuair a cloiseann tú cainteoir dúchasach, hagann an Gaeilinn amachchas a danga choáilinn ar nos an tírdrug timpeall orthu. Is féidir creiltaí na Gaeilge in éise chluisteáil léithúil ar radio na Gaeltachta. Bhín TG ceithre creile clárfáisnéise, clár Gaelainne agus fiú subalclár. Bhí éafach mór seo i mo thógáil agus chuir sé le spéisial teanga. Tá ról lánach ag an Gaeltacht i dacúile marachtáil na Gaeilge, mar hanga beo bheaga. Tá an Gaeilge ag ceantas na teangacha is ársa san Eorp. Cirim go bhfuil tácht eile ag baint leis an Gaeilge, dá bhainte Gcorca Dhuibhne. Tá an Gaeilge ó thúil don tír seo, agus tá sé rítháchtach den úlacht bhainte Gcorca Dhuibhne.